Morning teenage nde zamuvuta mayi uyu dzina lake Rachel Warner wa zaka 24 amazungulira ku Las Vegas ku USA. Rachel amaziwa kumwe kumapezeka azibambo olemera, malo amene amakonda kupita kukachezera kotani, ndiyeyo amatachita target malo amenewo amachena bwinobwino kuphoda basi akakhala chapomwepo, kaya ngati muli mbala akhala pakona pena pake azingowaonetsetsa anthu aja, kena kwaona amene akufuna musitirayo amuchita target, apanga zonena kuti mpaka nayambe kuyankhulana naye. Nde anapanga zomwezo ndi bambo wina tsiku lina anacheza naye after atamuona kuti wavala watch ya Rolex. Nde pacha Rolex ndi watch yodula kwambiri, ndipo yapangitsa anthu ambiri kuti ataye miyoyo. Ndiyo dula imafika ma 20,000, iye ena kumene ma 200,000 pounds ili watch it, mitengo yosiyana koma ndi watch yodula kwambiri. Nde Rachel anamuona bambo uja anayamba kucheza naye, paka bambo uja anampanga invite tikapitirize kucheza kulumu. Nde Rachel ananyamukadi kupita kulumu ndi abambo aja. Kenako Rachel anatuluka. Abambo aja amene amadzidzimuka samakumbukira chilichonse, koma chomwe anadziwa nchoti kuti katundu wawo wabedwa, kuphatikiza watch yawo ya Rolex ya 18,000. Nde anakhala akufufuza kunena kuti wandibera ndani, chifukwa choti samakumbukira chilichonse. Nde anapita ku polisi anapanga report. Apolisi anayamba kuchita check surveillance ma CCTV around kasi hotel jadi inampanga bambo uja pick up ali ndi Rachel akuyenda akucheza mpakana akuyenda kupita mulumu. Kenako Rachel akutuluka wanyamula zinthu mmanja akuthamanga. Ananjambula kuthamanga mpakana anatuluka kunsewu kuthamanga kuthawa kumapita. Amfufuza Rachel mpakana ampeza. Atatulusa chithunzi chake azibambo enanso atulukira zikhwaya. Wina alineso tunaberedwa choncho, sikana wake ndiye mwe ndikunkumbukira nakumana naye hotelo yakuti tinkacheza anandipasa drink. Ntangomwa drink yo sindikumbukiraso chilichonse, koma ntadzidzimuka pamenepo katundu wanga mawachi anga anasowa. Bambo winanso akubwera kunena zomwezo, ndisikana uyu nakumana naye, ndipo siku lomwe nakumana naye ndomwe katundu wanga anasowa. Wina yono ndi katundu mpaka na $60,000 ndi mawachi yake anambera. Nde awafufuza Rachel awapeza zomwe amapanga atikusonyeza kuti ali mugangi. Iye yuno nde bait amene amaka kuwalondola azibambowa auti amapanga drug. Ali ndi anampeza ndithu mene amamugwira nditi ziwi ataki timabotolo tamankhwala na wamphamvu kwambiri achinaketa mani chanjani onena kuti kumupatsa munthu eti ndi amanokola akangompasa drink munthu uja knocked out ambera sadziwa so china chilichonse akamadzidzimuka wapita mwinaso sankumbukira nkomwe kuti ndi ndani azingoti ndaberedwa. Nde Rachel awagwira moti awamanga awakaniza belo ali ku prison akudikirira mulandu kuti agamulidwe. Chita ayipiteso kwambiri aside from kubako ndikuwapanga anthu drug. Nde zawavuta Rachel imeneyo nde update ina zikomo kwambiri.